Күтүгенен эхеги сонунлары көрөгөт бирини табын Максим Березин. Ухайнтен түмэнге көхөрбүт россиялык докторун кеккетигер Сара Идиан сага кыйы бар. Ухайнтен кытайтен кэлэн бартын уктардылар. Кытай пакет колонны бартын инфекциялы талдар бартын сүйер бармадан. Муху карарды гаонер бэхэнге федеральны бюджеттен 31 миллион көрүлүйга. Социальный контракт еще без силга ухатан бедлер. Аспект силга сюжета ухан тенчати биде, был боллана суммата улатен на один бихикарн турагут. Карстыр маска сынатын үрдетер аптекаларга лицензияларын токтотуу Канада ден Владимир Путин жахайдда. Барбытылстыбаны кытта муньякка коронавирус тарганытын утары үлет ухунан вице-премьер Татьяна Голикова кепсете. Билген сорго аптекага жаңтан карыстыр масканы сет тон солковайттан сагалан бир мөхөккө тие атылыйлар. Оттон саңа жылга дээри маска баары суого ортотунан балтара солковайте. Онун сыынаны сорюен үрдетер аптекаларга кытаанак мээрени ыларга президент. Сурдактата. Онтон сага сиригер 1 миллион маска саппас бар ден дурубе карыстабылын министре Елена Борисова эхтиннерде. Онын эмчиттер онна балыйга көрдүрүнө келбит жон салгыннан тарганар вирустардан карыстананларыгар тиер дете. Маны теңе Росздравнадзор терилте 300 чагынай аптека үлетин кетен көрөр, сыына калбыңнаанын контролур. Биги сорук бул коронавирус тарганытын боксу онна ким эме ылжат түгенигер суалдык көмөлөхүү эмтээхин диен министр этте. Онтон коронавирус турбут Ухань коротыттан россиялык докторун түмөнгө көрөн агалбыттара манна Сара Идиан сага кыйы бары билинне. Кини кепсебитнен түмөнтен 31 стейтчи бар анын сергетерди биттер реабилитациялар кинге услубу чүгөй үс кисетор кохогор душ ыскап серкеле холодильник онне телевизор бар. Күңөстө хаталлар маны серге коспутугар чай фрукты кемпет биченне онне ихер убар диен Сара социальный сетимигер үлдестер. Маны теңе кинге видеокамераларынан кети лорулар туспа канализациялах инфекцияны суоңрор туспа косто онна таңа суяр сирдек. Санатамын бәгәһәт түмеңге хуанттан сүйсүр багас россиялык тагын онна ыллы сударстволар 16 гражданинын эвакуациялап тора. Лемне биттер бу. Түкүн үстә хөрү хөвүт, эмтәләр хөвүт. Уганлык эренчик костюм бедлер бар булдыгар. Нәсе бәндә калат. Wi-Fi дах бит, телевизор дах бит. Ухантан кэлэн биттан аспитан бартын бу току уктардылар. Кытай пакет колонны бартын инфекция талдар бартын суу ялдар ходалдар. Онда дақсар бутер бирді бирделилер. Онда бандыкча. Онтон сака серигер 10-тынчатан такса кехи тумулата балыгынне чепчигете соқтен дурубе карыстабылын министра Елена Борисова етиннерді. Жаңнаған эпидемиологическай кәмейі қасамет өгіл бағайдда онтон коронавирусынан кимді ылжылик. Коронавируса таса түттен жон келитин кетир маныр бериберкелир үле ытылды тұрар. Сандал саспут улам-улам чугаха нехер, онын быйылгы сылга сақа сергер қалан сағына, қарғы тақсын сөпті ақсердерге қарарды әрбәхін үлеті ұтылдыға манна, федеральны бюджеттен 31 миллион сол кубай керіңе көрілден турар. Бұтуынан кепси үйі студияттан Павел Никифоров қолбанар. Павел Дороба, тылы әйе қаберем. Максим Дороба, сақабыт сирегер у ресурсаларын федеральны агентствадан өлөне сүнінегі уғы управленеті ден аттақ тұстақ тәрілтілік бұд. Ол үліхеттері ехетінер біттірінен бұйыл сас муз барыдығыр қары тақсан нәхіленегі күтталы үйескетен сөптөк сәттуын сәтту жастықы әрдеттен үлебіғы барықтақ. Өлөне алдан амма қалыма нүйе токыр үстірбедігір қарарды оны әрбәхінден ұтылдығы. Ол үлі есігер кейдіғі сәтті жастықы барды түрдің 1 км ұсталақ мұз әрбін еқтіғі. Оны сәргі сәтті оны жастықы опсы сәтті 100 гектар еңіне ақсырғы қарарды үлі ұтылдықтақ. Оны федеральны бюджеттің 31 миллион керіңі сол көбай
көрілден тұрар. Мана санаттаққа қарарды үлеті дейін қолыбыра бұл көрілбіт мұсыр дүгер құмағы ұханнар де білеген мана қарарды нәрелдер. Бұл техника мұзғар бұл қарарды үлеті сүрін өйді біледен күн сырылқанаттан чоқ ол күлерен мұз түргенік ұлан барықтақ. Оны сәрге әрбәйін үлеті ден емей тұстақ немі бар. Бұл техника көстерін күрдік әрбәйін әрер. Бұл әрбәйін сүрін өйді біле мұз барытығар мұз бұстан інік көмелігін берер. Бұл тәрәйін барыта нәхелиенеға қалан ұта адағай батын ден әрдеттен ұтылар, бұйылғы үлі мұз ұстар ғиттан сағаланығықтақ. Сылақсын мұз қалыңыра күн жыл тұрғыттан, қар түхет үспітіттен бұхатшы тұтылықтақ. Оны ол оған үріс мұға қайдақ барғықтағыр әрдеттен прогноз, олы бетер сылықтағын анарын көрігден оңығылар. Бұйылғы прогнозы ұу ресурсаларын федеральный агентствадан өліне сөнгінеғы ұғы управленетін үліхеттірі мұз ұстары ортада бірді беректі Тоғын нұғы дедаққа сақа сері олақаны бәрді. Улыстар бұд аммалда нүйе өліне қалымы ұнадатын үрістер тардыларынан сыталар, онны бағалар. Мұспыт қалыңы норматтан кәккіл ұстарға 10-15 сантиметр қыра, онны қолыбыры күн бүгін өліне үріспіт мұға жоқ ұсқайынынан 7-16 сантиметр ғатәңнәр. Бұл норматтан үстер мұстыра өстіда енекетін қалыңыяқтақ, оның сердетін білген қайдақтағаны бүтін сақа сірін үрдінен прогноз оңырар табылы ба ден федеральный агентствыға етінерелдер. Максим Кылғас етінерім, етіндік. Павел етінерің ең мақтана бұд, Салғы Республика сұнынларын Салғы Кәпсейбет. Нұрбол ұғынан ұстар бүлі өріс ұмнағын көрер істер тәрілтті кәлер навигацияға білімденер. Білігін үліхеттер тоңын тұрар ұстар аларын мұстан көйелдер. Үлі 99 нюйттан сағаланан құлын тұтар үйгәдері түміктен әқтіне әқтәк, қалантын көміскүр дамба үрдебілге петеспеп болан сорық судынаны аспыт күйін күтілгеті арбыттыра білігін алтта судына мұзға тұрар. Көйі түміктемітін кәніне үліхеттер өремеуінің сағалығықтыра ұстар алар ұмайғыр навигацияға толыру бәлем болықты ақтар. Бұл бияқа мұз көйірге 200-305 куб бортоводен керекдер. Он тамылана, 16 тамылана винтердовой комплекс мұстан бас қолағына. Бұл дейдіқа мұстан тәріне бе әді бас қолу ұттағыны, отшынан әді бинтлер бүтін, ұрулар бүтін, бәлдер бүтін үрмені бүт, олар тамылана білемені жүй әйім болыр. Әлбі оғылық онына ағыяқ дұқыттақ үлгі социалны контракт көмілі үр. Оның бойы бүлікен әтекқа дейін президент Владимир Путин тұхайытығыр әппіте. Оның келер 5 сылғы үлі үсі кәңеға. Сақа серігер социалны договоры түйерсен үгіз кейі 5 жылатын тәрінне. Хара сарсыдаттан телефон тыға үрі тұрылан ұйыты кеме суық күтулылар. Социалны сөбіленге қаған түәрсе қосөбі туақ документына қанны тиебет. Строительный округка бұлырын 5 болағына бұйыл сәттік вода тұрылы бұд. Аны бейін әделінен саяпқалары қомыен тиген жәмші түйіқтерім Сарғылана Антонова оның түбіге әбілі бет, әппетіне үдді бет. Бизнес план үшілді көңір то документтер бар тұқым ұйықтақтыр. Жекергенегер бір кейі үлілі әвәт болықтақ в качестве безработного. Оны болағаны бизнес план үрем барын, комиссия болар. Ол комиссияға кене защиталыр. Социальный сөбіленден үккеріттеғ бірге үлілігін тосқолы республикаға ұлыққы кейірбітем түгірік уан сыл болам. Балығыны бұғытнан сударысты өйбілі әлбі қоғылық қырадықуаттақ ғаларғам уанна бірділен жонғы ананар. Социальный сөбіленге түйерсі іс қоғана бұ нехеліне дұқуатын үрдеті уанна бей жылтын тәрінергер тирақ болуын. Өскөтін аспытсылы ұллаққа жекуыскай қораққа сүйі сауыған ғыл программаға күтті бұтам, онтон республика үрдінен үс аңар тұғынша ғыл социальный контракка үлі батас бұта. Иістен үлейдін арар бат Валентина Иванова жоғыз сұяғын әлгейі жоны бұға аспат. Чарас ішіге сатанғағы көстюмі тіктерінілар. Сақағы үлігі Валентина үргіммат көбі үскені сүйіктен, бүріктен, бүтерен сетерен көбігер. Үшпе ғынды хинчағанен хүрі бұдым. Бизнес план ауыстан мұрамын ұндықан. Мұндан ұлықтақ жағалта, тұвақтан дүкіменлер бір көмеліхен. Ишен алыр, білер боланлар, ұндық әкегер ұлынарғар
Сорох истеннер, кимере, уханары, мастерские теринер, атыттар асастыллар, килеп бухараллар. Оны тенге қаайыстуаларын кенеттелер. Социальный сөбілен Арас Кайыцқаны Хабан бейл үблеяхіне әбілінден 330 миллион болды. Онтын дебилен договор суммата 205 тыгыншаға тие үрдюенсіп. Аспыт сылгасию сауған тыгынша тибіде бейл болдағына суммата улатын надыден бейкөрін тұрабыт, оны өссе әбі улартылары келдерімет бұ социальный контракт. Материальный комитет Дубол Бакка Джон Абетин Олгоноус Торгар Селлах Суруктах социальный контракт Юрсилия. Манитенге социальный сөбілен болжыға урут 5 сыл болағына бұйылғыттан 2 сылға дейері кылғыған. Отчетігір білеген көмегатик сибиттер 2 тұгенше сүйбе 2 сылға төқтіруен программаға күттіғақтарын сөп. Манны көлекі жүстеяғын президент Владимир Путин федеральный мүнняққа туға етігір дәлетен өстік әңетерге әтпіте. 5 сылынан 10-ан дөйдірдінен 9 миллион кейі социальный сөбіленге түйерсияған. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чакускай. Жагускага Брайл Ширибинан сурулубут сақалы сурук бичек энники кескелин торумнулар. Муньяққа көрбептер опсастуаларын челеттері, учуынайдар, онна обшестивенниктар кытынналар. Манна көрбек кейі Брайл тихигінен сақалы таба суруярыгар, ағарыгар анаан оңғылубут урукку неманы тупсаран саңардан бери сүрін бапуруғынан болла. Белеті әттаққа Брайл Ширибигар сақалы буквалар қаддақ белетіне ақтайақтарын өсте тоғуғыны сылларға 5 аптар суруян тұрар. Мантан Иван Горной тобыл бүдіне батын, өечеп перен керете туғанан келелер. Эти стандарт азаст қалырын нады, потому что уже боқа. Тогын беске тақсып бола, между прочим, мен көрөбін сүрәкпенен денкенеге хүбе 5 сылы, юбилея бұл. Юбилея. Он это был джагалдача стандарты хаддары. Он имя ханабар Иван Николаев стандарты кирэру орду. Хюбе бес сылы бұға кенге тақсыздар. Хюбе бес сылы бұға оғылар, улыхан жондар, ағалдар. Көрек бұға ұйтылдар. По системе Брайля. Кім түргені қағар, кім түргені сұрер деңгі. Бірін реклама ұлкәнеттен маңның сонуынары кәпсек бәді. Намылуғын бастықы құмыстағар улыссаларын тұрдаталар. Жүгісі көрет Федор Попов атынан ұлыссаға тұрар үйіз көлен ұсқулаттығыр дейлері көріғас. Дұрахмінің болып дәне әкейбіт, неделі үсті, өтірбудың де кәтіхән, үйерін көтін өлебіттер көлек өтті көлебіт. Сақа көрдіріхіндері кампаниятын көйі ирингтона ден акциятығыр күтті қалар. Сондары салгыбын. Дойду бағылыға Владимир Путин Федерация мұнняғыр тұхайбыт соруқтарын олыққа келдеріген аммыт мұнняғы ғытты. Көрсігіге кен кепсет етағыста манна коронавирустан қарастанар мерелері әме ұрыттылар. Белетір болаққа президент правительства саңыз аставығар қамнағы оны нәхеліне дұқотын үрдетіге бір сүбеннен тахарлақтық үлелетке ұңырды. Ты хайствотын декадатын черчизне бүгін үлтіменге правильство чаға болла. Мұнняқа ты хайствотын продукциятын оңыратчылар, кооперативтар, бағынай хайствалар салаятчылары кытынылар. Кенлер бұйыл әт тұттары тігер берелер субсидия көрілі бәтіға, ағы өлің оран тахарыны атақтата дейін әттілер. Салғы мұстыбы жон сирен оруға бұрдық үхі тігер, ғранылы тігер, үйт тұттары тігер тоқтауты. Сүрін дақылаты ты хайствотын министрі Александр Адласов оңырды. Бердігістегі канализацияннан қатшы еқтара станция 300 кубы ұрастан тахарықтақ тұту бұйылғыттан сағаланыға. Сейлі ұлыста корреспондент кепсір. Тұту бұры еғі өссі 2015 сылда қоңғылы бұда. Маныға тұы сирен бір кәлім сайынлары федеральный тосқол етінен 131 миллион сол кубай үпкірілінне. Үй ұстата тұтар тәрілді бұғарылан үлі сағаланы. Был 17 миллион, увлечен курлентур, он на хороватан юбебишел гадин.
Билингите кирдеху багас тобох павильоннарга тоғылар. Бу биллен туран тулалыра елгаға сүнкен оқсулақ. Онон туту туаққан адылағын өйдетер, олық доқтор бар мұнарар айтығыларғыр қоруйдур туғығар, дейленгені кітары кейін кепсеті ұтылынна. Тұмба аттестициялыны сұрыжене туталларға реті дейлақ болар дөден епітімсе. Аха, оны бұлланым ұтын қанны ұталлар еді. Аха, оны ұтын үреқі барар дейтілерді. Мен абротол үшөйді бактериялар үшөйді растыр боллақтарына хиндағаны боллаача. Холбратың дустарга мионды колор оллар эбит. Анан бияха ме ол бактериялар бу үшөйді үннәреннәр растаттақтарына эмне бир улахан проблематтан тахсетип иттиханы. Саңа биек әйелгі сылы Ахарбакка толыру үліға керері бұланынар. Адлена Тастырова, Ида Нагавицына, Иван Слепцов, Михаил Мардовской Михута, Горнай Бердігістях. Ты сирене Никит Сайдыгар сол ис оңоллар газ кирен электрктак болутугар раз программа үлелир. Үлететим нактык барарыгар олок доктор көмөлөрү улахан. Бастыгы комсаг нэхилегер жону түмер иилир сагылыр сергак жан бар болан нэхилек түмсүйлэх уонна ытар тэрэхэнэрэ өрү үрдүк тэхамнахтык барар. Бир оннык ситихинэн олохтоохтор бэйэк күйхүнэн улусаларга уоту тардан быйылгы кыстыгы саңа сырдык лампаларда көрсүбүттэрэ. Олохтоохтор ортолоругар ара сүлэлэри териен ыдар ону тэнэ туз кылатын киллерэр жонтон биддестэрэ Алексей Захаров. Сүрүн үлэтиттэн быз буллар үдө жаланын жарыктанар. Буда сырыга Алексейе үлэтин быйыгар туттубут. Метерэндерге остол оңорон бэлэхтэрэ сылжарэбит. Бу остол атахтарын уанна уат линетин темир тирэхтэрэн бор басқа бэйэтэ сыбар кылан оңорбут. Мэн оттан сыбарка хэн сыстыгас боломун. Это билэр булам дэ. Онатону анығы веону маны көрэн. Когда болуқтағы көрэмбетті баркалан оңорбут. Сэнэте маам тэрэлті оттырын гэтта, бу бэм оттырын гэтта. Хол болмус баркалан. Бұл бұл күйі 75 сылғыр бәуіт әді мен нәйлік бұтығыр бұлан әді бүт, олен 75 опорын олдықты, 5 ұлса кетті. Онда хилгі бұланға мен бар, етірі барбадақ бері ұлықтыр бұдың елімі қандыдық тақпыт. Уот тардыгын бараега улускон холлубут соттан тахарар бит боллакка бу үле 3 миллионнак суммага турбут. Үбү карчыны кемчилеринитен олоктоо жахалта уонда нехилене камсанан 900-тен такса тыгынчалак үле барбыт. Остолбаны турууга олаттар түхүмбүттер, краскалагыныгар кыргыттар кыттыспыттар. Аса деде туран үлели барар жанга улсабат ола сыпсырдыгынан тыган турара наха чүгей. Кеха койукка үлелен барамы төттөттүрү жептия барабытыр. Остолбалар бұт оттара тыған туралдары мен ға чүгей, онын олық бары үйеребіт, мақтанабыт. 4 дүні метрі арыттақ, 12 метрі ұғыннақ, от линетін теректірі қазда ұлысынан кешегі респеттер. Маңны сүрін ұлысылар әрі болбаққа, нәхелек түгіғар тие сырдабыт. Нәхелекке 6 сүрін ұлысы бар, білеген маңна опсайы 300 лампа кейхәңге қаранғаны сырдатар. Нәхелек ұлығы ұлысытын сағаланар дейін, әтейі өйдөбілін бастығы қомысақтырға көрөбет. Маңын сонымын түміктүйбін келер түгер, атын нәхелек ұлығын көрдірер үліне қамнағы сырдатықпыт. Жүгіскі көрет Федор Попов атынан ұлысыға тұрар дейіғек, ағас астақтар мұсталылар сөбілер қайысқаларынан жарықтан алар. Олар ән сылттан сыл кехел бән же өт көрағас болан бағалақ барыта қапсы бат. Тәрәбіт тұл сұрып бечі күнігер бәлемденен үйіз көліна скола күттігіл ақтыра сақалы істіндарын қомыстығынан ұғығынлар алылар. Бүгінгі литературны Күрухоқ жаргар Корт Алоқтауға Февроне Петрова қазды қоғанын өләйін әқтіргер ағын әйтіндерем. Тәрәбіт тұлған аммы қоғанлары ұрытығы ақтырам. Кене бос колаға жарықтамында номну ақсы сылығар барды. Манна бігі кекіне тағаттарды бұт, хороқтар бестекіне тағаттардылар. Тоқта сайды бағам, манна әдбәне әбет, мантан барға құнылық бар баппыт, наға жүгай. Оттан атынағы қосқы ейін күбілі ғыншылеттірін күлі әнеметәлілер, үнкі кәліккебе қорақ қытылар тәрәңілерге тегін бұспаққа қыттар. Репертуардарын сылнықсын кәңетен байтан әлілер, үнкі үттер сетейлері үлгіз бәл дөйді тәхімгар тиен лауреат атын сүген кәлілер. Графинен болар зәнеке бұт, неделі үсті, отырбудың де кәтәң, кәтәң, үйерен, кәтәң, үлебетер кәлі күлді кәлі бет. Асколовысынаға сөйлей бет, олды болар, төрді қарағас, төрді тұмны болар, манна тәрктіна әңжабыт. Үйіз көліна скола күттілі ақтыра бұл Федор Попов атынан ұлыстаға тұрар ұрқуда гостиницаған анан тұтылы бұд жаға кетігінші 12 сылаққа көхін кәлбеттерім. Манына білеген түрдінтін тақса арас қабаннақ құлуптар құрғоқтар тегін біз баққа баралылар. Ол ғынан баран же от қырағаға ағам састақ жоңы анамата қостыр үләні сайдыны атақтыр.
Оннагар бұқырды кырғыз хосқа ағым састар жон тренажоры келелен жарттанарға көхеллелер. Бұ хос бары суға ағыз квадратынай метрі еннәк. Сылыны сылай бияқы кехел бир, оны көхін манна дейін открытық дверей оңыр бұппыт, оны бағала қалық болнайды. Оны жейбетін оппытын келен көрен баранлар біле бағарбыттырын да ең күйен баппатақтыры. Ағым састар жон күрутын олыққа жұлурдақ көхтеғ болалар. Ол қолабырын бос қолағы көліққа сөп, сылға ортатынан 2 тенчаттан тақса кехе сылжар. Жинер бағалақ бағам боллағам. Ол гынан баран күрағыз хосторгы бары қайдағда баппаттар. Эти елбәк жылы нұттан қамсабат. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетте, Джокускай. Салық өдірігінер кампаниятын күйі рингтона ден аксеті ғаркетті ғалар жону сәргені сотовай телефонларғар мелодион нүгір сәрі кемін ағырылар қолбурға ыңырабыд. Аксия күйі күнігердері бары ағам, бастық эстафетаны кампания директоры Олег Марков сағалабыта, салғы бұ қамсағыңа Омскай корот 12 ден телеканалын салаячыта Артем Серов, онна үйе білулуғын үйрағын управлентін салаячыта Спиридон Барбуев күттісілар. Эстафетаны нүрба білу амма онна кәбәйі ғустары ұлылар бұ аксия бүтін Россия үдінен тарғанықта. Салғы сәмсетіл кәртчегі чакурға білі бұтыға көз жоқ қадері. Үті күн болын күнді аңдайдыны анарын бағалақтыр. Бүгінгі береге историяны арастан тау қолағын туынан кәпсәті яғын. Асбұт неделеға еврей емігі күн сириттен матараға табыт Холокостқа аналақтырағынға Владимир Путин күттінілді. Фашистар 6 миллион евреи оға жақтар денер арбаққа хижинде күдіп бұттыра. Еврейдер кіндері босқола бұт сәбеске халлаққа мақталдыра мұңғыра хуақ. Владимир Путин долгүй оғын долгүйді, о күрдік Иерусалимға Ленинград блокадыған аллақ өддебінік чүмечі паматынығын арайдылар. Онтан ғылды Украины бұт президенті Владимир Зеленский төттүрітін хәбеске нәхелестіпететтен батына хатыр. Кені Польшаға Аушвиз тен канцлагер босқолын бұта әтті 15 лылдақ тәрәңігер ғылджан бас баттақ тыллас бұд. Ол күрдің Зеленскай Польшан орытын ағын бұта бол бұд, кені 2 сағат өйді әрейті қағылыны тұгар бір бұрыддағының хәбеске сөйуға атта бұд. Польшан орыта аң бастықынан тоталитарны режимінер комуна ғыларын біл біте. Ити барыта сәрі сағылыны тұгар қолас бұта дейін әтен тұрадақ. Білден тұрар бейі маны төрдіктен ұтара бұд. Украина хана хударсты бата бәтін един тиштығын оңасты хата бата ратта, ол енті харба ғоғыз бандераны герой оңастолдар. Украина бұлыргыттан бара оны Россия онына Польша қамбаттығылар әден өйді білу өскеті хатығылдар. Қас бидді кейі бәті тұспа күрджікті ақтығылдар. Ол әрін Украина халалтада бәтін әтті оған сылдақ сәбеске историятын туары хотон Прибалтика республикаларын солын батығара қаддара хатамнита хуақ дейханывын. Бастатан туран Украина ССР сәме нәхеленнеге 15 жылдағы хокуан ұлым бұттара. Онан білінгі Украина мен Россия күрдік хәбеске хайуыз үрінгер қарытығар барытығар тәңгеп беттігер. Иккенен иккес аң дойды әрейтігер қардығы өстерді ғалан бұта. Бастан кетілер 1939 жылдағы Австрияны күйінен қолба бұта, онтан Чехословакия бар Худеской обласқа неместері көмістіңден аттан онны дұрғай бұта. Балаған ұйығар кіне бұл Мюнхенге Англия, Франция, Италия, Мустан, Германия, Судейской облысы бұлдырығар сақтақтық хөбелінен тұралылар. Хәбескайы манна кәпсетігін ғырбатақтыра дағаны. Хотору болат, іті баттамы, татағастамы Польша, бәйті Чехословакияға бар Тешинской облысы бұдян бұта, бұ бар Тешинской облыс. Онтон хотору болат, Чехословакия қалбыт сірін отын барытын әме гитлер үл бұта. Арғаңғы дойдылар Чолан, Британия, Германия, онына хәбескай, хойуғы тораттан Германияны күтті мос-моска туяқ-туяққа керейіндер адағыттыра. Германия антикоминтерінден аттан жоппонлары күтті комыннан хәбескай ұтары договар түйесі біттіра. Манна Италия күтті спыта, хәбескай хойуыз арғаңғы дойдыларға тақсан гитлері өзігіндіққа дебетін ұлыматақтыра. Ол ең бұқа барар сербет бағанау үйті, кәлер сербет келі үйті болан еті, Риббентроп Молотоп договорын төрсебі болуқты ақтар. Бұ әрінден сабақ түспәт договор бұт кестелен протоколдақ, ол протоколынан Польшаға кербіппет. Бұ көрігі күрдік Польшаны иккені арарбы қарта. Онтан бұ білінгі Польша білінгі бұқырын ұстабы бар. Онтан бұ бігі дойды бұт арға Украинаға, Прибалтикаға қайдақ кәне әбітін тұхынан көрдірі қарта. Бұл бігі дойды бұтын кәңетен мет
Кранистаутан, Аргадик, Кехартам, Буферне зона, Остатавпит. Он убил, блин, нет устав. Джингер, ты не читал, что суета лака, Россия, Финляндия, недавно корегу курдук, Польша, недавно, бас билер, кинг, сидя, вот так. Андрей Дюхеритин, бриснете билер. Эддеттен Германия, уджуган наватахпит, и тибарата, он не турит. Отчетовал ударство, а я читал, баритен, эпитине, хугельдер. Кехтал, дюлер, скоте, элиту туханнар, Германия, барибиге, барукола мутебита воллар, багаратым болуте. Оларен история сослагательной на колониите хухтен багнай дыкоеп. Тох парери кехтал, дюлер, тыл-тылга кисебет среттен тахсар. Итинник сери болбатын, аджархай аңнаватын тухугар, кехтал, дюлер, барибиге болуқ бутыннады. Олихин Владимир Путин колбоқта атнасылар куттала суық болу хубетін бастаянны чиренлергар Францияға, Кытайға, Британияға, Америка холбоқта штаттаргар мустан сүбелегияған генінгірді. Кытай тута хабілесті, онна тек деголь хағыттан бәті туспа политика ғытағаты Францияме бәттақ кәле құрдық. Онтан англосақстар колырынан сүбелегі еліктер. Жіңер, андойду ақтақтара бұхарсар кәмет дейен кәлі, андойду жылғатығар бейі бары тәңгеп бетті бейді. Бір тылы бұларға олжаста, онан аныңыз береге көшек қадері.